Kita sekarang sampai nih di sini nih. Namanya Taman Sokolniki, Taman Kota. Tuh, depannya aja dihias begitu gitu, udah persiapan tahun baruan. Nah, yang perlu tahu nih ya, taman kota di sini tuh gede-gede. Beda sama di Jakarta, buset, taman ngomongnya taman kecil banget. Lu buat lari aja susah. Ya kan? Ntar deh kita lihat deh gimana gedenya, oke? Ngapain gua ke taman malam-malam gini, udah dingin lagi ya kan? Soalnya kalau siang lampu gini kagak nyala, Cong. No, lu lihat no. Kalau malam rame, terang di sini. Gitu. Уважаемые гости парка Сокольники, мы приглашаем вас к нам поближе. Ini satu lagi nih bedanya nih, PKL, pedagang kaki lima, non lihat nih di belakang non, ya kan? Kedainya bagus, tertib. Di sini ya, walaupun apa? Orangnya juga kadang banyak, kalau summer apalagi sih. Ini karena winter aja ya. Tapi tetap bersih men. Mereka tuh buang sampah tuh ke tempat sampah tuh, karena banyak tempat sampah tuh kayak di sana tuh. Tuh lihat kan, tempat sampah tuh banyak. Dan orangnya juga ngerti kalau buang sampah harus ke tempat sampah, bukan tinggalin aja sembarangan. Nah, kan gue bilang kan, taman kotanya yang gede banget. Sampai di belakang gue masih ada arena ice skating tuh. Ini masih di taman yang sama loh. Jadi emang sebenarnya butuh tempat kayak gini tuh di kota itu, butuh tempat kayak gini. Bukan lo bikin bangunan gedong muluan. Gimana sih emang Jakarta udah salah bangun deh dari awal deh. Karena ukuran tamannya gede-gede di sini, orang udah pada biasa jalan jauh-jauh. Tuh, yang di belakang no, lihat no. Ke depannya jauh loh tadi dia masuk tuh. Makanya lu orang Jakarta lu, alasannya kebanyakan mulu sih. Gue disuruh buru-buru kemari, teleponin Jakarta, kagak tahu nih mau ngapain pade. Ah, ada-ada aja dah. Oh, so good. This finish it straight away. Good. Я лампочка. А, меня нету в этом помещении. Что я опять? Я. Дверь. Cuma buat main ginian ya, lihat tuh. Я дверь? Aduh. Или кто это? Время у нас. О, я... Jauh-jauh kemarin cuma buat main ginian. Dah. Вот так вот себя чувствует домой болтаем. What do you want to say? I want to say Yeah. I'm Banyak banget bahasanya. Gak ngerti gua. Nih tuh. Tambahin lagi. Kniga is a book. Молодец. Kniga is a book. Tuh, what is kniga? Book. So this one. Shampoo? Sampo, sampo. Yes. Ah, oke, good. Sampun. Sampun. Oke. So, what next? Apa lagi nih? А? Eh, what next? Oke, So, oke. Помидор. Ya. Pomidor. What's that? Pomade. Tomato. Pomade. Oh, it's tomato. Yes. It's pomade. It's like the for hair, the oil for hair. Нет. Oh, okay. Чего? Pomade. Сейчас. It's rabbit, kelinci tuh. And this is what's what? The rabbits. This is rabbits. Rabbits. And rabbits. And rabbits. And I'm orang sakit. I'm sick. Yeah. See, rabbits, rabbits, rabbits. So I am playing with rabbit and I am sick.